3 oro fermati qua che facciamo i bidoni troppo lontano mi sa sono troppo lontano figa sono saltato la in parte che c'era tutta una merda no si ragazzi mi hai messo l'impatto al bidone dai proprio oh brother aspetta e perchè è un pro dai boss intanto che vieni giù scusami dai dopo mi fermo lì dietro dai boss wow grande boss bella cico dai giac bu oh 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 sei fatto male jack a mano eh fichei oh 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 oh